Qua abbiamo Wyoming, detto anche Romeo Coccolino, lui è coccolino Ah, mangia biscottino, bravo Filiberta, floppy Posta! Toh, Filiberta, mezzo cuore Etta, guarda il cuoricino Ah, e non si rompe Andiamone un'altra Toh, la Filiberta, brava Floppy, se te ne da uno, te ne vai? Sì No, il cuore è troppo grande per te Toh, tieni Allora